Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura. Untuk kali ini kita akan belajar mengenal perbedaan antara kata kerja, kata benda, kata sifat, kata keterangan di dalam bahasa Madura. Kali ini kita masih menggunakan bahasa Anjaiyah atau kasar. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopota pangocabhân sareng tolèsan. Kali ini ada beberapa keterangan, yaitu ADJ mewakili kata sifat, ADV mewakili kata keterangan, V untuk kata kerja, dan N untuk kata benda. Yang pertama adalah adâ'. Ini artinya tidak ada, tidak ada. Adâ' sè bângal mèghâ' olar arowa. Tidak ada yang berani menangkap ular itu. Adâ'. Adâ'. Ini kata keterangan, artinya depan. Kabbhi bâdâ neng adâ'. Kabbhi bâdâ neng adâ'. Semua ada di depan. Maadâ'. Maadâ'. Ini kata kerja, menghabiskan. Sapa sè maadâ' kakanan arèya? Sapa sè maadâ' kakanan arèya? Siapa yang menghabiskan makanan ini? Abit. Abit. Ini kata keterangan, artinya lama. Sèngko' adhântè' abit neng kanna'. Sèngko' adhântè' abit neng kanna'. Saya menunggu lama di sini. Maabit. Maabit. Kata kerja, memperlama. Jhâ' dâ-tunda malè ta' maabit kalakowan. Jhâ' dâ-tunda malè ta' maabit kalakowan. Jangan ditunda-tunda biar tidak memperlama pekerjaan. Adhu. Adhu. Kata kerja, adu. Lebbi beccè' adu kreativitas ètèmbhâng adu ora'. Lebbi beccè' adu kreativitas ètèmbhâng adu ora'. Lebih baik adu kreativitas daripada adu otot. Ngadhu. Ngadhu. Mengadu. Sapa bâri' sè ngadhu ma' sampè' kadhi arèya? Sapa bâri' sè ngadhu ma' sampè' kadhi arèya? Siapa yang kemarin mengadu kok sampai seperti ini? Adhuwân. Adhuwân. Aduan. Ajâm adhuwân arèya larang ongghu. Ajâm adhuwân arèya larang ongghu. Ayam aduan ini mahal sekali. Aèng. Aèng. Air. Tolong kala'aghi tang aèng ngènom. Tolong kala'aghi tang aèng ngènom. Tolong ambilkan air minumku. Ngaèngè. Ngaèngè. Mengairi. Magghu nèmor kodhu pagghun ngaèngè sabâna. Magghu nèmor kodhu pagghun ngaèngè sabâna. Biarpun kemarau, tetap harus mengairi sawahnya. Ahli. Ahli. Orèng arowa ahli mesin sè terkenal. Orèng arowa ahli mesin sè terkenal. Orang itu ahli mesin yang terkenal. Lima ahli. Lima ahli. Sok ahli. Jhâ' lima ahli mon ta' bisa. Jhâ' lima ahli mon ta' bisa. Jangan sok ahli kalau tidak bisa. Afal. Hafal. Ta' kabbhi orèng afal lagu Indonesia Raya. Ta' kabbhi orèng afal lagu Indonesia Raya. Tidak semua orang hafal lagu Indonesia Raya. Ngafallaghi. Ngafallaghi. Menghafal. Apa bâ'na marè ngafallaghi kabbhi materina? Apa bâ'na marè ngafallaghi kabbhi materina? Apa kamu sudah menghafal semua materinya? Afalan. Afalan. Hafalan. Sabbhân arè kabbhi santrè afalan kètab. Sabbhân arè kabbhi santrè afalan kètab. Setiap hari semua santri hafalan kitab. Ajhâk. Ajhâk. Ajak. Ajhâk kancana malè ajhâr è dinna'. Ajhâk kancana malè ajhâr è dinna'. Ajak temannya biar belajar di sini. Ngajhâk. Ngajhâk. Mengajak. Bân prèyân engko' ngajhâk sakalowarga akalènjhâr. Bân prèyân engko' ngajhâk sakalowarga akalènjhâr. Tiap liburan, aku mengajak sekeluarga rekreasi. Èajhâk. Èajhâk. Diajak. Èajhâghâ kamma? Èajhâghâ kamma? Mau diajak ke mana? Ajhâr. Ajhâr. Belajar. Ajhâr sè bhâjheng malè lulus ujian. Ajhâr sè bhâjheng malè lulus ujian. Belajar yang rajin biar lulus ujian. Ngajhâr. Ngajhâr. Mengajar. Ngajhâr è dimma? Ngajhâr è dimma? Mengajar di mana? Ngajhârraghi. Ngajhârraghi. Mengajarkan. Ghuru anyar ngajhârraghi tata bahasa bân kosakata dâ' rèd-morèd. Ghuru anyar ngajhârraghi tata bahasa bân kosakata dâ' rèd-morèd. Guru baru mengajarkan tata bahasa dan kosakata ke murid-murid. Ngajhârè. Ngajhârè. Mengajari. Sapa sè ngajhâri bâ'na alangngoy? Sapa sè ngajhâri bâ'na alangngoy? Siapa yang mengajarimu berenang? Èajhâri. Èajhâri. Diajari. Tono èajhâri ebhuna maca Al-Qur'an. Tono èajhâri ebhuna maca Al-Qur'an. Tono diajari ibunya membaca Al-Qur'an. Pangajhârân. Pangajhârân. Pelajaran. Èdingngaghi mon ghuruna ajellassaghi pangajhârân. Èdingngaghi mon ghuruna ajellassaghi pangajhârân. Dengarkan kalau gurunya menjelaskan pelajaran. Ngako. Mengaku. Orèng arowa ta' ngako mon la marè ngèco'. Orèng arowa ta' ngako mon la marè ngèco'. Orang itu tidak mengaku kalau sudah mencuri. Pangakowan. Pangakowan. Pengakuan. Bâ'na kodhu aberri' pangakowan è pangadilan. Bâ'na kodhu aberri' pangakowan è pangadilan. Kamu harus memberi pengakuan di pengadilan. Ko-ngako. Ko-ngako. Mengaku-ngaku. Malèng arowa ko-ngako ta' tao pa-apa. Malèng arowa ko-ngako ta' tao pa-apa. Maling itu mengaku-ngaku tidak tahu apa-apa. Pangajiyân. Pangajiyân. Pengajian. Dhâggi' malem bâdâ pangajiyân neng masjid. Dhâggi' malem bâdâ pangajiyân neng masjid. Nanti malam ada pengajian di masjid. Ngajhi. Ngajhi, mengaji. Sèngko' segghut ngajhi samarèna abhâjâng sobbhu. Sèngko' segghut ngajhi samarèna abhâjâng sobbhu. Saya sering mengaji setelah sholat subuh. Aman. Aman. Tang kampong aman polana bâdâ Siskamling. Tang kampong aman polana bâdâ Siskamling. Kampungku aman karena ada Siskamling. Keamanan. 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 CCTV bisa mènto ngecek keamanan lingkungan. CCTV bisa mènto ngecek keamanan lingkungan. CCTV bisa membantu mengecek keamanan lingkungan. Maaman. Maaman. Mengamankan. Babinsa abhânto warga maaman dhisa. Babinsa abhânto warga maaman dhisa. Babinsa membantu warga mengamankan desa. Èamannaghi. Èamannaghi. Diamankan. Bânnya' arè' sè èamannaghi polisi teppa'na demo. Bânnya' arè' sè èamannaghi polisi teppa'na demo. Banyak celurit yang diamankan polisi pada saat demo. Bâdâ. Bâdâ. Ada. Bâdâ è dimma? Bâdâ è dimma? Ada di mana? Abâdâi. Abâdâi. Menyediakan. Sapa sè abâdâi kabbhi arèya? Sapa sè abâdâi kabbhi arèya? Siapa yang menyediakan semua ini? Èbâdâi. Èbâdâi. Disediakan. Kabbhi kakanan bân ènoman èbâdâi panitia. Kabbhi kakanan bân ènoman èbâdâi panitia. Semua makanan dan minuman disediakan panitia. Kabâdâ'ân. Kabâdâ'ân. Keadaan. Dâ'remma kabâdâ'ân è dhisa? Dâ'remma kabâdâ'ân è dhisa? Bagaimana keadaan di sana? Mabâdâ. Mabâdâ. Mengadakan. Dhâggi' abâ' dhibi' kodhu mabâdâ halal bihalal. Dhâggi' abâ' dhibi' kodhu mabâdâ halal bihalal. Nanti kita harus mengadakan halal bihalal. Dhâ-mabâdâ. Dhâ-mabâdâ. Mengada-ada. Jhâ' dhâ-mabâdâ malè ta' kalèro. Jhâ' dhâ-mabâdâ malè ta' kalèro. Jangan mengada-ada biar tidak keliru. Bâli. Bâli. Kembali. Bilâ abâli? Bilâ abâli? Kapan kembali? Mabâli. Mabâli. Mengembalikan. Malemma Tono marè mabâli bukuna Ana. Malemma Tono marè mabâli bukuna Ana. Tadi malam Tono sudah mengembalikan bukunya Ana. Pabâli. Pabâli. Kembalikan. Tolong pabâli dâ' sè andi'. Tolong pabâli dâ' sè andi'. Tolong kembalikan ke yang punya. Èpabâli. Èpabâli. Dikembalikan. Marè èpabâli bâri'. Marè èpabâli bâri'. Sudah dikembalikan kemarin. Li-bâliyân. Li-bâliyân. Berkali-kali. Engko' la li-bâliyân dâ' kassa'. Engko' la li-bâliyân dâ' kassa'. Aku sudah berkali-kali ke sana. Ali-bâli. Ali-bâli. Kembali lagi atau bolak-balik. Arapa bâ'na ma' ali-bâli? Arapa bâ'na ma' ali-bâli? Kenapa kamu kok bolak-balik? Bângal. Bângal. Berani. Engko' ta' bângal nompa' parao. Engko' ta' bângal nompa' parao. Aku tidak berani naik perahu. Bângalan. Bângalan. Pemberani. Mon Abdul lakar bângalan orèngnga. Mon Abdul lakar bângalan orèngnga. Kalau Abdul memang pemberani orangnya. Ngal-mabângal. Ngal-mabângal. Pura-pura berani. Jhâ' ngal-mabângal, ajiyâ bahaya. Jhâ' ngal-mabângal, ajiyâ bahaya. Jangan pura-pura berani, ini berbahaya. Oke, mator sakalangkong, ca-kanca sadhâjâ, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.